Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri byin ra kaw na hkalum la nga ai law. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 kaji 14. Mazaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp chyi nban yawng ngwipyaw kabu gara ai Hkrismat ten rai nga malit ga, shi sharawng awng ai masha ni ngu ai mungga daw masum hte matut n-gun chyawm la ga. Madu Yesu shangai wa ai lam gaw, matsaw ningsang lahta tang garai hpung shingkang dan brawng na matu hte, lawu tsang dinghta ga na shi sharawng awng ai masha ni ngwipyaw na matu rai nga ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2 kaji 25 kaw na 38 hta yu dat ai shaloi, Simun dingla hte gaida gumgai Anna, ma chyangai Yesu hpe Yerusalem Htingnu kaw hkap hkalum la nna, grai kabu gara ai hte Karai hpe shakawn kungdawn ma ai lam mu lu nga ai. Simun dingla gaw shi myu sha ni hpe grai tsawra ai hte, myu sha ni a ntsa chyeju du dep na hpe grai myit mada ala let, Karai kaw kyu hpyi nna sha nga ai wa re majaw, Madu Yesu shangai wa ai hpe n mu da ai sha shi n si na re lam, ga sadi shingran lu da ai wa rai nga ai. Shi gaw Yerusalem Htingnu kaw ayan du ai wa rai nga ai hte, ma Yesu hpe hkrum lu na shani hta mung, Karai a Wenyi shadut ai hkrum nna nan sa lu hkalum ai lam re hpe Chyum laika hta mu lu ai. Shi tau hkrau lu da sai wenyi shingran hte maren, masha sa tai ai Madu hpe mu la sai majaw, ji woi ga de wa na matu jin jin rai sai lam, kabu myit dik let Karai hpe shakawn kungdawn nu ai. Bai langai mi gaw Anna gumgai. Madu Yesu shangai wa ai ten, gaida da ai 84 ning rai nga sai myihtoi num Anna gaw, dinghku 7 ning kaw na gaida da mat sai wa rai tim, hkum shan a kayut kasit lam n gyam, dinghta pyaw lam n tam, Yerusalem Htingnu kaw nga nna, lusha gam akyu hpyi ai hte, shani shana Karai hpe daw jau let sha nga mat sai wa re. Shi mung ma chyangai Yesu kaw sit sa wa nna, Karai hpe shakawn ai. Karai a ga sadi hpe myit mada ala nga ai hpunau shada ni hpe mung matut htawn len sakse hkam ya sai. Simun dingla hte gaida gumgai Anna yan gaw, wenyi masa myihtoi madang ni rai nga ma ai. Shan gaw hkum shan a ra kasit lam hte dinghta a marin marit lam ni yawng hpe shinggan kau nna, Karai a lam yan hta galwi pyaw nga ai ni re majaw, Karai a sharawng awng hkrum ai yan tai wa sai. Ma Yesu shangai wa ai ten e mungkan masha grai law nga sai rai tim, Yuda bumga na sagu rem ni, sinpraw hpaji ninghkring ni, Simun dingla hte myihtoi num Anna ni chyu sha, dai shiga hpe shawng chye lu na ahkang hkam la masai. Ndai n bung hkat ai ginra hte n bung hkat ai shinggyim grup yin nna, Karai Kasang sharawng awng hkrum ai masha hpung masum gaw, dai aten kaw na, Madu Yesu shinggyim hkumhkrang sa dagraw ai lam sakse tai hpang nga sai. Dai sakse ni a marang e mung, Madu Yesu gaw si hkam nna bai hkrung rawt ai hpang she, garai tai wa ai n re hpe madi shadaw ya nga ai. Ma Yesu shangai wa ai ten ladaw hpe bai myit dum let hkalum masat nga ai, dai ni prat na Hkrismat mung, kamsham sai anhte hkrai pyaw chyai kabu chyai nga na ten madung n re. Hkrismat hpe tinggyeng pyaw hpa ladaw sha shatai kau ai rai ga yang, garai sharawng awng hpa n tai na re. Hkrismat a Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai a hkye la hkrang shaw nga ai lam, kabu gara shiga hpe htawn tsun len shabra ten madung shatai let, anhte yawng garai sharawng awng hkrum ai ni tai nga ga law, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la yin la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Mungkan ting a me.